Já, ég staddur hér við Álftafjörð, svo nánar tiltekið Súðavík og hér tjaldsvæðið. Hér slétt og beinflöt, mjög gott að vera með ferðavagn hér því að flötin það slétt og bein og virkilega falleg. Klukkan til að mynda sjö að kvöldi nú og sólin hátt á himni skín og baðar okkur í, með sólargeislum sínum. Hér svo falleg aðstaða, sturta, klósett og gunnubúð þar sem eru grill og stólar, bekkir, borð. Þetta svæði til að mynda eingöngu fyrir fellihýsi og tjaldvagna, neðra svæði og hér eru raftenglar og svo horfir maður hér yfir höfnina. Dásamlegt. Jú, komið blessuð sæl. Hér sit ég á snyrtingunni á tjaldsvæðinu í Álftafirði, Súðavík og tefli við Páfann. Það nú enginn hér akkurat þessa stundina á tjaldsvæðinu, þannig að ég ákvað nú að hafa opið því að ekki get ég lokað á kofra sem trónir hér yfir Álftafirðinum í öllu sínu veldi. En ég varð bara að sýna ykkur þetta dásamlega útsýni, að sitja hér og hugsa í sínum góðu margslungnu þönkum og horfa á kofra sem hlær við tönn, hrossagaukurinn og spóin syngja lag, og nú lag að hissa upp sig og fara að gera eitthvað. Anton þakkar fyrir sig. Já, ég enn staddur hér í Súðavík og verð að benda ykkur á enn eitt sem að fangaði athygli mína hér á tjaldsvæðinu í Súðavík. Og það sturtu aðstaðan á tjaldsvæðinu. Þegar maður hefur lokið sér við að setja upp levela hjólhýsið, setja fæturna undir fortjaldið, blása það upp, koma öllu fyrir, þá maður oft dálítið þreyttur og sveittur og þá ekkert betra en að fara í sturtu. Ég verð að gefa þessu tjaldsvæði hér í Súðavík hæstu mögulegu einkunn. Virkilega flott.